Imaziɣen ass-a. D Imaziɣen ass-a, tuɣem tannumi ihi, srid si Radyu Tizi Uzzu, d ttiɛad yid-wen yal lḥedd, si tura kan ma d 10 n yiḍ, nettuɣal-d yal tikkelt ɣer wayen akk i icudden tutlayt d yidles amaziɣ d tɣerma-nneɣ, ayen akk i ɣ-yerḥan d timsal n yal ass di tudert-nneɣ, dagi di tmurt-nneɣ neɣ di Tmazɣa s umata. Ini ara ad nuɣal iḍ-agi, ad nuɣal alma d tira d wejdid i d-yettilin yal tikkelt s tutlayt n tmaziɣt, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura medden. Ad nuɣal ihi ɣer yiwen uselmad n tesdawit Tizi Uzzu, ilḥa-d d amecwar ɣezzif mliḥ, mliḥ, aṭas daɣen i yura deg yidlisen. Ad nuɣal ɣer sin yidlisen-is, ɣer tlata yidlisen, meɛna ugar s telqay sin yidlisen i d-issufeɣ, tisura neɣ kra n tsura i tɣuri n tsekla taqbaylit, ɣer tezrigin dɣa Tira, ffɣen deg useggas n, ɛadik deg waggur n novembre 2015 iɛeddan. Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, i d-yerzan ɣer-neɣ ihi ɣer Imaziɣen ass-a. Mselxir, mreḥba yes-k ɣer Radyu Tizi Uzzu. Mselxir a Zira, mselxir fell-awen a wid i d-yesseḥsisen akka lawan-a. Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, ad nesmekti kan akka s umata d aselmad n tsekla deg uɣerbaz, neɣ adik deg ugezdu n tutlayt d yidles amaziɣ di tesdawit Tizi Uzzu, d aɛeggal deg usnidi deg usuken d uselmad n tutlayt n tmaziɣt, neɣ laboratoire i yellan dagi di tesdawit Mulud Mɛemmri, di tesdawit Tizi Uzzu. Yura-d yakan aṭas n yidlisen, adlis amenzu ɣef tmedyazt tamensayt ɣer tlawin tiqbayliyin, yemmeslay-d ugar ɣef tewsatin d yiḍrisen, yeffeɣ-d ɣer tezrigin ENAG di Lezzayer tamaneɣt deg useggas n 2011. Yessufeɣ-d daɣen ɣef tezrawt n tsekla taqbaylit, d adlis nniḍen ɣer tezrigin ENAG dima di Lezzayer tamaneɣt deg useggas n 2011. Asegzawal ameẓyan n tsekla yeffeɣ-d ɣer tezrigin Odyssée deg useggas n 2012. Aneggaru akk-ya i d-iffɣen deg useggas-agi n 2015, yewwi-d ɣef tmedyazt taqbaylit, gar tira-ines d leṣnaf-ines s umata, tesleḍt s telqay, ama d ayen yeɛnan les formes métriques, waṭas n tmuɣliwin nniḍen. Meɛna ugar yefra ad nemmeslay iḍ-agi d sin yidlisen-agi iwennɛen mliḥ, i tikkelt tamezwarut ara ttwaxedmen i tɣuri n tsekla taqbaylit neɣ tasekla tamaziɣt s umata. Ffɣen-d, ad nesmekti, ɣef sin yeḥricen. Aḥric amenzu yewwi-d ɣef tsekla d tɣuri. Aḥric wis sin ɣef tɣuri n tneqqist d usefru. Ad nesmekti ffɣen-d ɣer tezrigin Tira di novembre 2015. Uqbel ad nemmeslay ɣef yidlisen, a Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, idlisen-agi ɛlan uqbel kulci tasekla. D acu mi neqqar tasekla s umata? D acu d tasekla taqbaylit neɣ tasekla tamaziɣt? Di tazwara, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa i d-iɛerḍen nnuba-agi. Tis snat, ɣef useqsi-agi inem, d acu i d tasekla? D lebḥer. Aṭas, nezmer ad d-nini kan akka s tewzel n wawal, tasekla d awal icebḥen, d taẓuri, d lfen i ibedden ɣef tifulka n wawal, ɣef wawal icebḥen. Meḥsub llan sin iberdan ɣef wacu i ibedd ccbaḥa-agi, i tbedd ccbaḥa-agi n wawal. Abrid amenzu d abrid i ibedden ɣef lmizan, i d-ifkan tamedyazt akk leṣnaf-ines, yakk d wayen yeddan yid-s, ama d anya, le rythme, ama d tameɣrut, ama d telqay n wawal, ama d lmizan, d lqis n wawal, a taggara. Abrid wis sin d abrid ibedden ɣef uferriɣ, ɣef wayen i d-issugen umdan, ayen i d-ifka wallaɣ-is. D ayen meqqaren s taɛrabt lxayal neɣ la fiction s tefransist, aferriɣ s tmaziɣt. Sin-agi iberdan dduklen, Tikwal ttdukkulen akk deg yiwen uḍris. S umata, ferqen ɣef sin. Fka-d, yeɛni, ayen imu nsemma tamedyazt, wayen imu nsemma tasrit. Lḥaǧa ɣef wacu i ibedd akk ya, yeɛni, i tbedd akk ya tsekla, ilaq ad yili wawal-nni yecbeḥ, ma t-ixdem bab-is, ilaq ad ixalef wawal-nni. Ad ixalef, mačči d tameslayt n yal ass, mačči d ameslay i nettmeslay akka tura, d ameslay i ibedden ɣef ccbaḥa, yecbeḥ yerna lqay. I wakken ad t-ifhem bnadem, ilaq ad ifhem ccbaḥa-s, u ad ifhem telqay-nni-ines. Ɣef wayagi i nsemma tasekla, d ayen ixulfen awal n yal ass, d ayen ixulfen awal n tussna, d ayen ixulfen awal kan akka n useɛlem. Ma dinna, tzemreḍ ad teɣreḍ tasekla-nni, ad tḥesseḍ i tsekla-nni, mačči i wakken ad d-tawiḍ isallen, mačči i wakken ad tessutreḍ, yeɛni, tiɣawsiwin d yimdanen nniḍen, neɣ i wakken ad tesɛeddiḍ lweqt, i wakken ad tzuhuḍ, i wakken, deg-s yella d awal diɣen, ḥefḍen deg-s. Lumeɛna, aḥfaḍ-nni akkit, ass-a diɣen yettas-d d wis sin. Iswi amenzu akk ya, d iswi d acebbeḥ, d acebbeḥ n wawal, win ad t-iɣren, win ad s-islen, ad s-d-iban yecbeḥ, yemɛen, yelha. Daɣen netta mačči ɛeddi kan ad teɣreḍ tasekla, ɣef wayagi dɣa i d-turiḍ sin yidlisen-agi. Mačči ahat, mačči d kečč i d amenzu ixedmen idlisen am wigi, meɛna llan-d s tutlayin nniḍen. Dagi ɣer-neɣ zemreɣ ad d-iniɣ belli d imenza i d-yeffɣen akka s tmaziɣt, mačči d lḥaǧa yesahlen, Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, xaṭer tamaziɣt ass-a n wussan, ɣas ulamma berrḥen-d i wakken ad tuɣal d tutlayt tunṣibt dagi di tmurt, meɛna aṭas, aṭas leqdic i d-mazal i wakken ad tizmir ad terfed timusniwin yecban tigi, ayen yeɛnan merra tiẓri neɣ la théorie neɣ ayen nniḍen, neɣ tizrawin-agi s telqay ɣef tsekla, mačči d lḥaǧa isehlen i wakken ad ttwaxedment s tmaziɣt, meɛna tɛeppleḍ-as-d i ccɣel am wagi. Acuɣer d taɣuri i umi d-tɛeppleḍ, Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, d taɣuri n tsekla? Tanemmirt a Zira. Di tazwara bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lecɣal am wigi ilaq ad ilin. Ɣas uɛren, ɣas yella leɛtab ciṭuḥ deg-sen, ilaq ad ilin, u bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma yella tamaziɣt ass-a ur tesɛi ara ayen i ilaq ad tesɛu, ḥṣu-kem-id mačči d tamaziɣt i ixuṣṣen, d imawlan-is i yettxaṣṣen. Lxedma. D imdanen, d wid i yettmeslayen tutlayt-agi ad tt-ixedmen akken i bɣan, akken i bɣan ad tili azekka ara tili. Tis snat, akka i d-tenniḍ, yuɛer ccɣel-agi-nni, xaṭer iṭṭef-iyi lweqt. Meḥsub sin idlisen-agi, zemreɣ ad d-iniɣ deg wasmi bdiɣ sɣarayeɣ. Tura akkagi, aql-i deg 20 sna sɣarayeɣ. Cwiṭ, cwiṭ, nettbeddil, nrennu, nessenqas, nettbeddil awelleh deg wayen i nettaru. Ma ad ixdem, ma ad ikker yiwen ccɣel, akken i qqaren wat zik, ccɣel d izem, ma s-tekkreḍ d awtul. Yeɛni ma teɛniḍ, cwiṭ, cwiṭ, kemmi kuya tettfiqiḍ belli iberdan-nni i teṭṭfeḍ tikkelt tamenzut ur ssufuɣen ara, iberdan tikwal amek i t-id-tenniḍ akken ur ilaq ara, tikwal ma s-tɛawdeḍ ad tɣureḍ i kemmi akk ad tɣaḍ, ur m-iɛǧib ara, cwiya, cwiya. Tis snat, nekkini xedmeɣ d inelmaden di tesdawit. Ma ad sɣariɣ, nekk xtareɣ ad sɣareɣ s teqbaylit. Asmi nebda s tefransist, umbeɛd cwiṭ, cwiṭ, neqleb-itt ar teqbaylit. Asmi i nextar ihi annect-agi, yella neḥṣa belli ad ilin wuguren. Tamezwarut akk, llan sin leṣnaf n wuguren. Yiwen yettbin-d, wayeḍ ur d-yettbin ara. Ugur amenzu d imeslayen-agi imiḍranen, les concepts. S teqbaylit ulac-iten, ilaq ad ten-id-nesnulfu. Ur lliɣ ara d iman-iw, aṭas i yellan, s lqella lɛalla d acu kan, nessewjed-d ayen i yellan. Wagi d abrid, meḥsub, wagi giɣ-t-id d ccɣel, ɣef wayagi d-xedmeɣ tikkelt tamenzut asegzawal-nni ameẓyan n tsekla. Ugur wis sin, wagi ur d-yettbin ara mliḥ i lɣaci, d lebni n yinaw, lebni n tussna deg uqerru n bnadem. Amek ad teffeɣ, amek ad tt-id-nessenfali, amek ad tt-id-nessufeɣ diɣen s teqbaylit, ad teqqim d taqbaylit, yerna tgerrez, mačči d awal n menwala, mačči awal n tussna neɣ awal ussnan, yemxalaf ɣef win n berra, mačči akken nettmeslay di tesdawit, ma nxeddem tussna, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s tutlayin akk, Wagi, ihi, ilaq yiwen ad iɛass iman-is. Amek ara bnuɣ tidmi-nni? Comment construire une pensée? Umbeɛd, gar cwiṭ n leɛtab, d waṭas n lxedma. Cwiṭ, cwiṭ, nniɣ-d xeddmeɣ d inelmaden, ttakeɣ-asen i inelmaden-nni ayen i sen-sɣarayeɣ. Tikwal yettuɣal-d, ad waliɣ, tikwal sutureɣ-asen ayen yettaṭṭafen di temsirin. Ttwaliɣ akka ma ruḥeɣ ad sɣareɣ di tzeɣwa, ad waliɣ kra sin tlata, daymen ttilin, ur ttwaliɣ-ten ttarun aṭas. Sutureɣ-asen, qqareɣ-as, awi-yi-d ayen i turam. Qqareɣ-t, ad ẓreɣ ayen i d-nniɣ, ma iɛedda, amek i iɛedda. Cwiṭ, cwiṭ. Akka meḥsub, alammi d-nessaweḍ ar teswiɛt, yerna ncawer ẓelmeḍ yeffus, nwala wid i iqerben ar temsalt-agi, wid i diɣen i yebɣan i yi-ɛawnen, ad sen-rreɣ tajmilt. Ma d aruɣ lḥaǧa, ad sen-t-fkeɣ ad t-ɣren, ad walin, ama di lebni-nni n tidmi, ama deg usenfali, ama deg wawalen-agi imaynuten i d-innulfan, neɣ d imiḍranen, c'est des concepts, cwiya, cwiya. Akka i d-nniɣ, yewwi-d Rebbi, meḥsub akkagi, s talɣa-agi, s wudem-agi, d tikkelt tamenzut. Yella-d akka cwiṭ nniḍen, ama deg wayen i xedmeɣ yakan nekkini, d imagraden akka cwiya, neɣ d idlisen imecṭaḥ, neɣ wellhen ɣer yiwet tama. Meḥsub yeɛni wagi d timerna i d-yerna d wayen yellan. Aṭas i yeḥṣan, keččini dɣa gar-asen a Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, belli taɣuri iwennɛen n yidlisen s umata, ilaq ad tezwir s lsisan yecban wigi, ilaq ad tesɛuḍ idlisen am wigi, wakken ad twenneɛ tɣuri-inek deg yidlisen s umata. D acu i d tamuɣli-k ɣef wannect-a? I tura idlisen am wigi ilaq ad ilin. Xaṭer tura ma yiwen ad ikker ad iɣer s taɛrabt, ad iɣer ungal, ad nǧeɛl d ungal, ad t-iɣer s taɛrabt, u ad inadi amek i s-ilaq ad ilḥu, ma ad iqqar, ad yaf kra n tektabin. Ad tent-iɣer, ad t-wellhent. S tefransist kif kif. Ma ad iɛeddi ad d-yaru, ad d-yaru diɣen s taɛrabt neɣ s tefransist. Meɛna-s yella wayen i t-iɛawnen. Nekni dagi s tmaziɣt s umata, ad iɣer ungal s teqbaylit, umbeɛd ad iɣer ayen i iberdan-nni n tɣuri i s-ilaqen, ad ten-iɣer s tefransist neɣ s taɛrabt. Sin akin, ad s-nsuter, ad s-nini ilaq ad d-taruḍ ihi s teqbaylit. Yuɛer fell-as. Ilaq ad iɣer. Tili-d truẓi. Wissen ma d taruẓi, ma xersum akka d lexṣaṣ. Lexṣaṣ ameqqran. Cwiya, cwiya, tikwal, d ayen ttwaliɣ ɣer inelmaden, ad tfehmeḍ akka di tewriqt-nni i d-yura akken, belli yefhem timsal. Lumeɛna amek ad tent-id-ini? Amek ad tent-id-ini? Ixuṣ-it wawal, txuṣ-it tenfalit, ixuṣ-it ubrid, ad s-tfehmeḍ s teqbaylit, sin leɛqel d lmeɛqul, i wakken ad yaweḍ ad d-issefhem netta s timmad-is, ma ad iɣer ungal, ma ad iɣer asefru, ma ad iɣer tamezgunt, ad tt-id-issefhem netta s timmad-is s teqbaylit. Tin yernan ɣur-s, tura, aql-aɣ nruḥ nesɣaray. Nesɣaray akk meḥsub tura iswiren, deg uɣerbaz amecṭuḥ, alamma d tasdawit. Tura diɣen ata dagi di taywalt, di radyuwat, nettmeslay-d ɣef yecban tadwilt am ta, win i diɣen llan widak iǧernanen i d-yettarun s teqbaylit, akk wigi akk ilaq ad sen-nefk cwiya n ttawil, amek ad qablen deg lxedma-nsen timsal yecban tigi. Sin yidlisen-agi, meḥsub, yella daɣen wis tlata, d akemmel, win ad d-yas mbeɛd. Deg sin-agi-ni, ɛerḍeɣ amek ad d-fkeɣ, ad d-iniɣ, ha-t-ah iberdan. Kra iberdan, mačči d afis, sma kra n tsura. Kra n tsura, lmeɛna-s ara yeldin tiggura-agi, mačči merra, ur nezmir ad nefk kullec. La, d kra kan, kra n iberdan, kra n iwellihen, amek yiwen ad iɣer ungal, amek ad iɣer tamedyazt, d acu i d taɣuri, amek i tella deg umezruy, amek i d-telḥa, d acu i yellan di teqbaylit, amek ad nɣer, amek ad nefhem, ad nessefhem awadem, un personnage, amek ad nessefhem amek i d-ḥekkun deg ungal, amek i yebna usefru, sin akin, ma yella yiwen yesɣaray, ad t-iɛawen deg uselmed-ines. Ma yella yiwen ixeddem taywalt akka, amek ma akka tzemreḍ ad tfehmeḍ, ad teɣreḍ, ssarameɣ ad nessaweḍ ar yiswi-agi, ad teɣreḍ idlisen-agi, ad teɣreḍ ungal, ad twaliḍ amek ara s-tekkeḍ. Ata meḥsub, yeɛni, iswi yakk lmeqsud deg wayen i xedmeɣ akka deg sin yidlisen-agi. tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lameɛna ibedd izemren. Mi d-tesseqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i wumar i tugadem. Ya la la la. Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra i igezzem, ad deg ixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Eǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, i wumar tugadem. Eǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, i wumar tugadem. Tanemmirt-nwen. Imaziɣen ass-a. Taɣuri n tsekla, Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, neḥsa belli temxallaf neɣ tamuɣli ɣef annect-agi temxallaf seg umusnaw ɣer wayeḍ, d ayen akk i d-tbeggneḍ deg yidlisen-agi di sin. Kan akka s umata, cwiṭ kan akka iwellihen ɣef annect-a i wigad merra d-islan. I tura, akken i qqaren, taṭṭiwin, taṭṭiwin, timuɣliwin mxalafent. Yiwen uḍris, lumeɛna yal yiwen amek ara t-iɣer. Acimi? Xaṭer yal yiwen d acu ad d-ijbed tiṭ-is. Dinna ɛerḍeɣ amek ur ttɣimiɣ ara kan deg yiwet n tmuɣli. Fkiɣ-d timuɣliwin yellan, amek yiwen tiɛǧeb ɣef wacu i d-yewwi awal bab n udlis-nni. Wa ad as-yeɛǧeb amek i t-id-yewwi. Amek i t-id-yewwi. Wa d awadem-nni kan, ma yella un personnage iɛǧeb-as dinna. Tikwal nettwali asaru, ɣ-iɛǧeb l'acteur-nni. Ɣ-teɛǧeb l'actrice-nni. Amek i d-tetturar, amek, ur tt-id-xtaren ara kan akka, ur tt-id-xtaren ara kan akka. Yella lqis ɣef acu yella lsas. Mxalafen ihi, yal yiwen amek i iwala aḍris-nni. Yernu kif kif ara ma yella yiwen yeqqar, ahat ad nemmeslay umbeɛd fell-as, ma yella yeqqar i wakken ad idhu, neɣ yeqqar i wakken ad ixdem s leqraya-nni-ines, neɣ yeqqar i wakken ad d-issefhem. Wigi diɣen mxalafen. Tura nekki d aselmad. D aselmad, tikwal qqareɣ-ak deg iḍrisen, ɣas ur yi-ɛǧiben ara, ilaq ad ten-kfuɣ. Xaṭer d aselmad. Xaṭer ilaq ad ten-ɣreɣ i wakken ad ten-sɣereɣ. Illa wayeḍ, tikwal diɣen qqareɣ i yiman-iw. Qqareɣ, ma sxedmeɣ-t, sxedmeɣ-t, ma ur t-sxedmeɣ ara, dehhuɣ. Sɛeddayeɣ lewqat, iɛǧeb-iyi. Tikwal ttnadiɣ ɣef kra. Tikwal diɣen xeddmeɣ fell-asen, ad d-aruɣ fell-asen, d tagi lḥirfa, d wagi d axeddim-iw. Mxalafen ɛla ḥsab n tmuɣli n bnadem, ɛla ḥsab n lmeqsud n bnadem, win yeqqaren akken, u ɛla ḥsab diɣen ayen i d-ijebden tiṭ deg uḍris-nni. Tenniḍ-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi mliḥ deg udlis amenzu, isemma dɣa kra n tsura i tɣuri n tsekla, deg ixef amenzu tewwiḍ-d ɣef tsekla akked tɣuri s umata. Tenniḍ-d tikwal ayen yellan d tasekla di tallit-nneɣ, yezmer lḥal zik-nni yella mačči d tasekla, yezmer lḥal daɣen akka ar zdat ad yuɣal mačči d tasekla. Amek i d-yettili ubeddel-agi di tallit ɣer tayeḍ, Mass Ṣaleḥ? Tettbeddil, tasekla tettbeddil, yerna tettbeddil mliḥ. Tikwal d ayen ur nettfiq ara, xaṭer yetteffeɣ-d, ikeččem-d cwiṭ cwiṭ ur neḥsib ara. Ad d-fkeɣ kan amedya di tmurt n Leqbayel, s teqbaylit, zik ulac ungalen, ulac tullisin, ulac akk meḥsub tiwsatin-agi ibedden ɣef tira. Zik, tawsit i yeṭṭuqten d tamedyazt. Tamedyazt, umbeɛd tefreq d leṣnaf. Tefreq tin n yergazen, tin n tlawin, gar tin n tlawin diɣen, melmi d-tettawi tamedyazt, amek i t-id-tettawi, acimi i t-id-tettawi, ta taggara. Irgazen diɣen, kif kif, u kif kif ara ccnawi n yimeksawen, yakk ccnawi, mseqqaren d isefra imeqqranen. U kif kif ara aḍekker n tlawin d uḍekker n yergazen, u kif kif ara ḥiḥa n tlawin d uquli n yergazen. Atg. Tefreq tmedyazt-nni ilmend n tmetti-nni amek i tga. Ama dagi di tmurt n Leqbayel, ama di Tcelḥit, ama di tmaziɣt n Waṭlas Alemmas, ama di Rifit, ama di Muhaɣ, ama tura tbeddel. Ayen i yellan akken zik, anda tuzen zinni lḥenni, tameḥsub atan, nezmer ad nini, qrib ad inger. Anda tuḥiḥa-nni n zik, kif kif diɣen ay inger. Lumeɛna nnulfan-d wannawen nniḍen, leṣnaf nniḍen, kra qqnen ar tira, kra qqnen ar ccna, kra qqnen, sexdamen-ten ccna d lmusiqa. Ass-agi yennulfa-d wungal, azekka ad d-yennulfu wayen nniḍen. Ad d-yennulfu wayen yezmer lḥal. D amedya kan, gar snat tewsatin. Ad d-yennulfu lḥaǧa gar-asent. Ilmend n yidles, tutlayt, yakk lebɣi n bnadem. Ma yella di tmurt n Leqbayel, yella wayen i d-iwellhen, yella wayen i yellan zik, nezmer ad nleqqem fell-as, ad leqqmen fell-as, ad kemmlen akken. D ayen i yeḍran akk di tutlayin, yella wayen yettruḥun, yella wayen i d-yettuɣalen, yella wayen i yettbeddilen. Yella wayen i yettbeddilen. Yella zik yesɛa udem, tura yesɛa udem nniḍen. Zemreɣ ad d-fkeɣ kra imedyaten. Llan kra n yeḍrisen tura ɣezzifit, llan zik. Lameɛna udem-nni n zik d wudem n tura mačči kif kif. Ad neddem taqsiṭ n Ɛziz d Ɛzizu, amek i tt-ḥekkun zik, amek i tt-ttawin zik, iwumi tt-semman, amek i tt-xeddmen akk d acu i yellan deg-s. Asmi s-ibeddel Kamel Baɛmar, yessufeɣ-d ayen nniḍen, lḥaǧa d aḍris nniḍen. Yerra-tt Ameẓyan Kezzar akken. Ameẓyan Kezzar, yerra-tt ccɣel d tamezgunt. Kamel Baɛmar amzun akken d tullist. Haǧira Ulbacir, daɣen d tamezgunt, Uzzu n tayri. Yal yiwen amek, rnu-yas diɣen, llan kra ad d-refden cwiṭ, mačči f tikkelt, mačči aḍris-nni akk f tikkelt. Ad d-refden kan cwiṭ deg-s, ad s-beddlen, ad t-rren akken i s-ihwa. Ttleqqimen lḥaǧa tajdidt f ayen i yellan akken d aqdim, yettbeddil udem. Tura meḥsub, tura ayen iṭuqqten aṭas, kecmen-d leṣnaf-agi-ni n tira. Leṣnaf-agi n tira, am wungal, tullist, gar-asen, gar diɣen, gar tmedyazt yakk d tmezgunt. Wigi akk d leṣnaf, meḥsub, tasekla-nneɣ, imi tettbeddil, tettɛedday si tmawit ɣer tira, di tallit-agi, llant kra n tewsatin ur d-banent ara mliḥ. Ma ad d-iniɣ ur d-banent ara mliḥ, mačči d lexṣara i xeṣrent. Ur d-banent ara mliḥ, xaṭer i wakken ad s-tt-nsemmi, nsemmi-tt ɛla ḥsab ismawen n wayen yellan yakan. Wayen yellan yakan. Ntettu belli tikwal yezmer, yezmer ad d-ilal ṣṣenf ajdid. Ad d-ilal ṣṣenf ajdid gar-asen, gar leṣnaf-nni i yellan akken yakan. Tutlayin akk meḥsub n ddunit. N ddunit, meḥsub akka i iga. D acu n lferq i yellan gar win ixeddmen idles-ines, gar win ixeddmen tasekla-ines, yessidir-itt, yeɛni ad tt-id-yessefhem. I wakken ad iban umezruy-nni ines, iban. Yakk d wiyaḍ-nni sxaṣen deg wannect-agi, neɣ tura kan i yebdan lecɣal-agi. Tikwal daɣen ula d nekkni aṭas n ustehzi d-ittinin deg wannect-agi, a Mass Ṣalḥi Muḥend Akli. Ɣas ulamma ayen din deg yedlisen, yerna keččini teḥṣiḍ aɣaras n wussan i d-iffɣen s tmaziɣt, mačči d cwiṭ ayen i d-iffɣen. Meɛna tikwal yal tikkelt d acu n wugur i d-yettaf wemdan, bexlaf ahat ugur-agi n tɣuri deg yedlisen, aṭas i yettcektayen n yimura, ɣas ulamma ffɣen-d yedlisen, tikwal akinin ur leḥḥun ara, tikwal akinin ulac imeɣriyen, tamuɣli-k ɣef wannect-a, Mass Ṣalḥi. Ala, tamsalt-agi tura n tɣuri, tamsalt-agi n tɣuri, ilaq ad nemsefham fell-as, ha? Xaṭer ma ad d-nini, ama di ṛṛadyu, ama deg isaragen, ama deg iǧernanen, ad d-nini s teqbaylit ur qqaren ara, amzun akken s tefransist akk s taɛrabt qqaren. Nekk ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara. Tamsalt-agi n tɣuri d tamsalt n tɣerma. D tamsalt n yidles. D tamsalt ibedd, yeɛni, timetti, ɣas tella taɛrabt deg-s, ɣas tella tefransist deg-s, lumeɛna agdud ur yennum ara yeqqar. D imexḍa wid yeqqaren, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt. Tura, terna-d diɣen tmaziɣt. Nekk, deg wayen ttwaliɣ, idles-agi n teqbaylit ileḥḥu i lmend-ines. Ɛla ḥsab n wallalen-ines, ɛla ḥsab n teswiɛt. Ass-a ay axir deg iḍelli. Iḍelli ay axir n send iḍelli. Send iḍelli ay axir deg ilindi. Ilindi ay axir n send ilindi. Akken akken. Xaṭer nekk ttwaliɣ tura d aselmad, tamezwarut timezwura, xeddmeɣ ciṭuḥ ɣef lecɣal-agi, bɣiɣ ad fehmeɣ anwa i yeqqaren, melmi qqaren, d acu i qqaren. Ha? Ma twaliḍ, tefka kan kra imedyaten, ma twaliḍ, di teqbaylit, nekkni d wiyaḍ n Kamal Buɛmara, ɛawden-as-d asuffeɣ mertayen. Ma twaliḍ, Tafrara n Salem Ziniya, ɛawden-as-d diɣen asuffeɣ. Ma twaliḍ Nnig usennan n Buɛlam Rabia, yekfa. Atan nessaram diɣen ad yuɣal ad d-iffeɣ. Ma twaliḍ Lwali n udrar, meḥsub yal tikkelt ittbeddil udem, alammi tura i t-nerra netta d ungal amenzu. Ma tettwaliḍ, wid, simmal ad nleḥḥu ar zdat, simmal wid yettarun d ilmeẓyen. D ilmeẓyen, yerna deg-s tilmeẓyin. Tura ṭṭuqqutent tlawin. Tigi akk d limarat i d-yettbegginen belli, xaṭer uqbel ad taruḍ, teɣriḍ. Teɣriḍ, mačči kan teɣriḍ s tefransist neɣ s taɛrabt, teɣriḍ diɣen s teqbaylit. Diɣen tikwal deg unadi-agi xedmeɣ-ak, tban-iyi-d kra n limarat belli ma truḥeḍ internet, tettafeḍ iwenniten di commentaire. Yeffeɣ-d wungal, ad d-rren fell-as. Umbeɛd wid nniḍen ad s-d-rren. Yeɛǧeb-iyi waya, ur yeɛǧib ara waya, ixdem waya, amek, d acu i tenniḍ deg wannect-a? Lmeɛna-s, yettili uskasi, yettili wawal ɣef ayen i d-iffɣen. Tigi akk d limarat belli yeqqar. Mačči akken i tebɣiḍ ay ul. D tidet. Wagi diɣen d lebɣi. Medden akk bɣan akk ayen yelhan i yiman-nsen. Lumeɛna tikti-agi-nni, tikwal d widak akken ur neqqar ara, i d-iqqaren ur qqaren ara. Ama d imesǧernanen, ama d iselmaden ula di tesdawit. Tikwal nettemlili deg isaragen neɣ di lxedma neɣ akka d imeddukal, tikwal nutni d-iqqaren, lɣaci ur qqaren ara, xaṭer nutni s timmad-nsen ur qqaren ara, nwan akk medden akk am nutni i gan. Ilaq yiwen ad yerr ciṭṭaḥ iman-is di lmizan. Ad iwali, i wakken ad d-yini timsal-agi, ad iwali d acḥal i d-iffɣen. Xaṭer ma yeffeɣ-d 1000 n tektabin, 1000 n yimedyaten deg yiwet tektabt, nzan akk, s teqbaylit d aṭas. Xaṭer sendiḍelli kan ulac akk yal taktabt-nni. Ma ttɛawaden akka i yidlisen asizreg, d acu i lmeɛna-s? Lmeɛna-s ayen i d-iffɣen yenza. Yenza, ayen akken i d-iffɣen akken yenza. Mačči lmeɛna-s ɣran-ten akk. Lmeɛna deg wayen yenzan akken, amur deg-s ɣran-t. Tura bdun xeddmen inadiyen, ama di licence, ama di lmaster, ama di lmajister, ama di doctorat. Wigi akk d taɣuri neɣ mačči d taɣuri? Ma yella, ma ad yili akka am tedwilt-agi, ad d-ɛreḍ yiwen ad imeslay ɣef wungal-ines. Wi, tina diɣen d taɣuri, xaṭer tikwal diɣen d isallen ur ttawḍen ara lɣaci, ayen i d-iffɣen di Bgayet ur d-ittaweḍ ara Tizi Uzzu, ayen i d-iffɣen di Tubiret ur yettaweḍ ara Bgayet, a taggara. Cwiṭ cwiṭ akka i tlehhu, yeɛni, liḥala-agi. Ad kfuɣ kan awal ad d-iniɣ, taɣuri, tamsalt-agi n tɣuri, mačči akken i tt-ibɣa bnadem, lumeɛna simmal nleḥḥu ar zdat, simmal tlehhu. Imaziɣen ass-a. Ttneqqen alma d awal i d-tenniḍ deg udlis amenzu, tenniḍ-d adlis ass n wussan yuɣal d taɣawsa i tdamsa di tudert n yal ass n umdan, tamuɣli-k ɣef annect-a, Mass Ṣaleḥ. Tura adlis yettnuzu. Ad ruḥeɣ ar tnedlist Ccix, umi ttarraɣ tajmilt, axaṭer yefka azal i idlisen yetturun s tmaziɣt. Idlisen yetturun s tmaziɣt. Llan daɣen aṭas, yeɛni, deg Tizi, dagi deg Tizi Wezzu, di Bgayet, di Tubiret, simal ula di Lezzayer. Tura liḥala n tektabt neɣ deg udlis yuran s tmaziɣt telha ugar deg wayen iɛeddan. Nniɣ-d ihi d taɣawsa n tdamsa, xaṭer tettnuzu. Ttaɣen-tt, znuzun-tt. Tesɛa ssuma s yidrimen. Tesɛa ssuma deg yidles, tesɛa ssuma deg, medden ttɛicin si tektabt tura. Ttɛicin s tektabt, ttnuzun, ad znuzuyen, d taḥanut am tḥuna nniḍen. Lumeɛna ssuma-agi i tesɛa akka di tdamsa, tesɛa diɣen ssuma, tesɛa azal deg yidles. D sin-agi-nni, mi dduklen, i s-ifkan azal i udlis. U kif kif tabwaṭ n ṭumaṭict akked udlis. Ɣas ma yella ttnuzun di sin, yiwen yesɛa azal di tdamsa, yesɛa azal diɣen di lmakla. Yeɛni, kul musemma akk la gastronomie akk diɣen, ula d winna d lfen. Tura, deg wayen i nettwali nekkni dagi di tmurt-nneɣ, adlis, ɣas ma nenna-d ɣlay, mazal-it rxes, ma nmuqel wayen i yellan anda nniḍen. Di tmura Urupa, di tmurt n Walman, neɣ di Fransa, neɣ di Spenyul, ɣlayet tektabt. Dinna i ɣlayet, wala dagi. Tura akk ad d-issufeɣ yiwen-nneɣ, d-issufeɣ dagi, dagi ad s-telḥu, dagi axaṭer, dagi ad rexset. Dagi tezmer ad tesɛu, ad tili tektabt s 40000, tettban-d ɣlay. Lumeɛna rexset ma yella akkin-a 40 euros, ha? Wagi tura, ɛla ḥsab n wayen, n unagraw n tdamsa n tmurt, ɛla ḥsab n tezmert n bnadem, ma d-yaɣ neɣ ur d-yettaɣ ara tiktabin. Tura, yuɣal udlis yuran s teqbaylit yesɛa azal di tdamsa, simal ttsufuɣent, simal leḥḥunt, simal ttbinent, simal, mačči am zik. Zik ssufɣent kan di Fransa ulac di Lezzayer, axaṭer tella daɣen temsalt n tsertit, ma yella wamek nezmer nemmeslay akka, ad qqal fell-as. Umbeɛd cwiya, uɣalen-d wid i yettarun, i d-issufuɣen s yiman-nsen, nutni i yeznuzuyen s yiman-nsen, nutni i ixeddmen kullec. I ixeddmen kullec. Tura xaṭi, tura meḥsub, ma d ndem imazragen am Tira Édition, l'Odyssée Édition, Acab Édition, L'Amal, La Pensée, Le Savoir. Tigini ata dagi kan, Tamagit, ur drus ayagi diɣen i d-nulfa. Wigi akk d imazragen i d-issufuɣen tikti. Acimi llan wigi? Wagi, wakken ad kemmleɣ ɣef wawal-nni zgelli. Ma llan wigi, lmeɛna ssufuɣen tiktabin. Ma ssufuɣen tiktabin, lmeɛna rebḥen deg-s. Xaṭer win ur nerbeḥ ara ad iɣleq. Lmeɛna-s llan wid i k-yettarun, llan wid i k-yeqqaren. Mi llan wid i k-yettarun, llan wid i k-yeqqaren, ad d-tas terbaɛt nniḍen gar-asen, wigi d wid i asen-yessawaḍen taktabt, seg win ara tt-id-yarun, alamma d wid ara tt-yeɣren. Akked c'est des intermédiaires, ttekken gar-asen, ssufuɣen-d tiktabin. Amek ad d-yessefhem yiwen, simmal nleḥḥu, simmal ttnulfun-d wid yettarun, simmal d imeẓyanen, ma d-iniɣ d imeẓyanen, lmeɛna-s zik, meḥsub, ṭṭef-itt-id 30 sna ad as-awen i wakken ad arun. Tura xaṭi, tura 15 n sna, 18 n sna, 23 n sna, mačči kan yiwen uḍris. Tin yernan ɣur-s, win ad d-isuffɣen aḍris, ad d-yernu wayeḍ. Win ad d-isuffɣen tamedyazt, ad yuɣal ad d-isuffeɣ tullist. Win ad d-isuffɣen tullist, ad yuɣal ad d-isuffeɣ ungal. Kan akka, simmal ttbeddilen, ttnernin, Yernu-d wannect-agi. Ma yella wannect-agi akk, yella win yettarun, yella win yeznuzuyen, d imeẓyanen, d imeqqranen, d irgazen, d tilawin, ssufuɣen-d, ɛna wid i d-yessufuɣen tiktabin, wa d-nnar, wa d-neqqar, mazal ulac wid akka yeɣran, yewwi-d Rebbi deg tesleḍt-agi-nneɣ, yella wayen ixuṣṣen. Taɣuri, am akken d-tenniḍ, Mass Ṣalḥi Muḥend Akli, teqqen aṭas daɣen ɣer tira, meɛna tira-agi ur d-tettas ara kan weḥd-s, imi lsas ameqqran d aɣerbaz uqbel kulci. Aɣerbaz, tineggura-agi, neɣ deg iseggasen-agi ineggura, tella-d am acemma tmuɣli tamxaleft deg uselḥu, ma yehwa-yak, uselmed n tmaziɣt uqbel kulci, tenniḍ-d seg llin-agi agad yettarun d imeẓyanen, ur wwiḍen ara, llan agad yewwḍen ara ula d 30 iseggasen, llan ahat imecṭaḥ ugar n wannect-agi ttarun ass n wussan, xaṭer tarrayin uselmed i d-yennulfan tineggura-agi, d ayen i d-igan ifadden i yimdanen i wakken ad snulfun, i wakken ad arun, i wakken ad d-rnun kra i tira s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata. Amek i yezmer uɣerbaz ass n wussan ad d-yefk ifadden i medden i wakken ad arun, i wakken daɣen ad tili tɣuri deg yidlisen akken ilaq lḥal? I ta tamsalt-agi uɣerbaz, yeɛni, d tamsalt meqqren, ha? Axaṭer tura ma nger akka tamsalt-agi n tɣuri deg uɣerbaz, acu ara m-iniɣ, tuɣal, axaṭer tuɣal tɣuri amzun akken d aḥettem i nettɛettib inelmaden. D aḥettem. D aḥettem. Netta ma di temsalt-agi n tɣuri, ma ulac ciṭuḥ n lebɣi, ulayɣer. Ur d-neqqar ara ulayɣer, meɛna akka. Ma yella d aḥettem kan, kem-nḥettem, ass-agi ad tt-txedmeḍ, azekka ur tt-txeddmeḍ ara s lebɣi. Aɣerbaz-nneɣ, d ayen i nesḥissif, ur yesselmad ara i unelmad, deg ma ad yebdu, deg ma ad yekcem ar uɣerbaz deg useggas amenzu, alamma yeffeɣ si tesdawit. Ur yesseḥmal ara taɣuri i yimdanen. Tamezwarut n tmezwura, xaṭer aṭas n yilmuden i yellan. Il y a beaucoup de matière. Yewwi-d Rebbi, yiwen yecban, ad ffɣeɣ ciṭuḥ i wawal. I wakken tura ad nseggem aɣerbaz-nneɣ, ilaq ad nessenqes deg tɣuriwin i nesɣaray deg unelmuden-agi. Ya nesdukkel, ya nessenqes, ya amek ad d-yaf unelmad, netta seg ma ad yeffeɣ seg uxxam, d aɛetteb. Akarṭabl-nni yettawi akken aqrab-nni-ines yeččur mliḥ. Ad yaweḍ ar dinna, tikwal daɣen tignatin diɣen leqraya, ahat cwiya kan mi deg udrar, yella udfel, yella usemmiḍ, yella uzɣal di ṣṣeḥra, yella, kkes-d d acu ulac. I wakken ad s-nesseḥmel yakan aɣerbaz, tis snat ad tesseḥfeḍ taɣuri, ilaq ad s-txedmeḍ tignatin, d netta ad d-isutren s lebɣi-s. Tis snat, tuɣal diɣen tɣuri meḥsub ccɣel akken i tneqqiḍin kan. I wakken kan d ikayaden, ad nesɛeddi akayad, l'examen, neɣ ad d-awiɣ taneqqiḍt. Ma nbeddel akkit, yeɛni tamuɣli i uɣerbaz, nezmer ad taf cwiya taɣuri-agi, ad taf iman-is, anelmad diɣen ad yaf iman-is. Anelmad mu yufi war iman-is deg uɣerbaz-nni, ulac acu ara t-id-ijebden. Timsal-agi akk n tɣuri, ilaq ad iqqen ar lebɣi, yakk d lewqam deg yidles. Xaṭer mu neḥmil ara diɣen timsal-agi deg yidles, hedṛen aqi. Tanemmirt i Mass Ṣalḥi Muḥend Akli. Wagi d awal amenzu kan di tedwilt-agi tamezwarut, d awal amenzu i ɣ-yezdin yid-k. Mazal ad nkemmel awal ihi ɣef yedlisen i d-tessufɣeḍ, kra n tsura i tɣuri n tsekla. Ad d-nesmekti ɣef sin yeḥricen, yeffeɣ-d ɣer tira, ɣer tezrigin n tira di novembre 2015, tellam d Imaziɣen ass-a. Tanemmirt i Mass Ṣalḥi Muḥend Akli. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wid i k-ɣ-d-iḥessen akka tura. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Ayt Bisrif Ɛli, sellmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ayt Bisrif Ɛli, sellmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ruḥen tiṭ gar leḥyuḍ, fell-asen tezga tɛessast, fell-asen tezga tɛessast. Sexnusen-ten deg waluḍ, ur neqbil tella temrart, ur neqbil tella temrart. Ama ṣṣut-nsen ad isuḍ, ad ihuz kra n taddart. Ama ṣṣut-nsen ad isuḍ, ad ihuz kra n taddart. Ruḥen tiṭ deg imudaɣ, abeckiḍ izga yuli, abeckiḍ izga yuli. Nnan lbaṭel ad t-nnaɣ, anida yebɣu yili, anida yebɣu yili. Ad nmudd tarwiḥt ad terɣ ɣef udem n tlelli. Ad nmudd tarwiḥt ad terɣ ɣef udem n tlelli. Ruḥen tiṭ di temdinin, gar medden la ttɣummun, gar medden la ttɣummun. Zzren di tektiwin, di tidet la ttarun, di tidet la ttarun. Ayen illan ad t-id-inin, i wid d-ittlalen ad ḥṣun. Ayen illan ad t-id-inin, i wid d-ittlalen ad ḥṣun. Ayt Bisrif Ɛli, sellmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ayt Bisrif Ɛli, sellmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Imaziɣen ass-a.